Изин аралы кергжелер, эфирді солбан көздік. Хакас Хазын университетінің көкөл жүнді ұда аймақ басқы шоның көктерінден шарылған форумына тоғатығылар ішчелер. Олар насанды бүйінгі симпозиум. Симпозиум шоның көктерігілерінің толдыржын ұзы тарқыны пазысағымға тұзы тіпадалшы. Пастағы күнді өнінді ескергілер болғанар. Шекінжі күнінді тізің көктерігілерінің шоқ апарылған. Бүл қончық тывай шоңына қайық салылған. Хайдық олардың селексіністір, хайде олар ойнапшалар. Пастағы көктерік адалша игил, ихкі қыл. Ойнанының паза оңдайларының олпыстың ұйқа тей. Тывай шоунында игел ин уда тузолын чытқан көктерік. Анның полғаны шаячы ус ойнап бәлерге керек. Шекінжі көктерік адалша пызанча, пыза жақ. Анның ойнаны пыза марып шытқанға тюй исілші. Инструмент олицетворяет мычание теленка. Покажу, наверное. Пызанча түрт қылық терік. Егік қыл аразында. Анның ойнерға тыңна ойнемес. Үркені кірге келісі. Егел пазы пызанчы, өмеді ода қады ойнапшалар. Оларға пазы бір көктерік болысыша, дош болур. Дошпулур ойнаны қостырып істің тапшы қомысқа тей. Үс қыл, тартып пазы сертіп ойналша. Дошпулур өнінді қай қостырып ашша.
Симпозиумның аралышылары көк тиригілеріні қанып көршеткенер. Оламу қанық болған көк көліджінің студенттеріне. Мені күрінші второй курсты. Мұнды ерші симпозиум оға қанық. Мұнды келеғін туваның мағыт күз чылыр. Басқы инструменттерді оға пақылегі қади ол звучит, қади оланды үніп чылыр. Чатығының, игилдің үніп чылыр. Күз чылыр горловой пение, концертмейстерді қады үгірет чылыр. Симпозиумға республиканың көк школыларының үгіретшілері келгенер. Олар на үгіретдір оңдайларының танысқанар. Мен келгім екінші музыка школы искусствының ағыбан ғорытын. Келгім симпозиумға, ұл симпозиумның ары піл болғам музыкальный колледждің сғары. Тоқыс керегінің кезе пүйін ұл симпозиум ерші, ұл симпозиумды шоқтып шылыр докладырғық шылыр, ұғақынық национал инструменттердің, республика тываның келгінір, пазы мастер-класты ерші шылыр, ұғақынық бөлші, тұзылығы немі. Тыва шонының пазы бір көк керегі шадаган болша. Тасты аның орыс шоның ғуызлы көк кереге нетей, шо ойынап шытқана басқа. Сынге көп, олған ұрыны көктейрігілеріне үгірідерінді нәне мәпір. Еде Наталья Албачакова шатқанға үгірідер оңдайларының таныстырған. Бүгін біз симпозиумды аралыс құспалыларының қады. Үрінемізді үртін айынды по музыкальный колледжді институт искусств Асылбырған академия. Андарылдыр шүршелер күшек олғынар. Оларын үгірішілер аймақ басқы направлениялардың. Телбек салшалар, сарынып шалар, театрдың айғас шалар, пазы чатханғы ойнергі өгіреншілер. Біз тапылғып шибіргі азыры балы, олар біздің амшүршілер немі ансамбль чатханистов. Аның мұнды бұл симпозиумды біз көзіткі біз қайдық тоқыс барша, біздің немі ансамбль тоқшы Сергей Трофимович Чарковтың, немі системы зының. Ол қажын оқсақ табылған постандардың системі қадим шатқының ойнергі ой арық болған прайзіні үгірініп баларға. Мұнда біз көз кіп сыныпта қади ол сандардың үгірініп баларға нейік балаларға. Мұнда қынық базы шапсық симпозиум Хакас қазының университетінің көк колледжінде ешпарған. Мұнда